Амма юханехьара долу дуьне озалуш йолу пачхьалкх сийсаз еш, и денош тӀекхачале дуьнен чохь кхин генара дойуш доцуш долу къам а тахана тӀехь цхьана дуьнен чохь довза а довзуьйтуш, Дала дӀахӀоттийра иза. Ма хаъара, Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина ду-кх, сий деш верг ша ву, сийсазвеш верг ша ву. ХӀинца аша мел дийцина бахьана царна гуш ду, Делан къинхетам хиларе бен кхин цигахь цхьа а хила хӀума доций тӀаккха. И Делан къинхетам хила бахьана, тобанаш йоцуш, теченеш йоцуш, иза а доцуш, важа а доцуш, и Дела реза волчу агӀора шен латта тӀехь дехаш долу и нохчийн бусалба къам а, и шен кхолла езачу агӀор дуьненан низамца а йогӀуш массо а агӀора и кхоьллина волу пачхьалкх, цунах хилла долу беркат ду иза. ТӀаккха даимана кхин йолу пачхьалкхаш дуьйцучу билгалдоккхуш дерг национальный интерес, национальная идея олу, оцу вай къоман идея, вай къоман интерес, и вай Дала елла волу бакъонца, Делан нийсонца вай дахар дӀадахьа, оха дуьненан юкъахь иштта нийсонца вай низам дӀакхехьа, вайн тӀаьхьалонна тӀехь и беркат дита а хилла ду иза. Цунах и берката и вай Дала мукъалахь тӀаьхьалонна а кхин маьрша хилахь вайна а, вай тӀаьхьалонна а гур долуш, дуккха дуьйцур долуш беркат ду иза.